C-I-L-O, M-I-L-O, C-I-L-O, on kõige parem. Harjumaa vanema korraldusega peatati alkohoolsete jookidega kauplemine Harju maakonnas alates täna kella 14 kuni 1. mai hommikul kella 10. Olenemata alkoholi müügipiirangust täna Tallinna poodides suuremat sorti tunglemist ei olnudki. Õhtuks olete valmistanud ikkagi täna Volbrö? No jah, võt näete. Sampust? Jah. Rohkem pole vaja? Tudrukud ja piisab ikka. Aga leidus siiski ka neid, kes tõesti õhtuks alkoholi korralikult varusid. Tervist, mida õhtul jooma hakkavad? Ja mina hakkan rummi jooma. Volbrööks ikkagi? No igaks juhuks tuleb ära osta, kell on nii palju juba joo. Aga kuidas linnast on, kõik hakkavad jooma, mis sa kardad, et kuskil võib veriseks ka minna äkki? Tallinn, muidugi. Kas ma elan ise Hollywoodi ees, ma tean küll, mis seal toon. Ma näen aknast iga õhtu. Napsumüügi keelamise mõte on vähendada Volbrööl purjutajate õigusrikkumiste arvu ja muidugi säästa ka piduliste terviste vara. Kuidas politsei tänaseks valmistub? Nagu sarnaselt eelnevate aastatega oleme oma jõudude planeerimisel arvestanud, et esimene vastu 1. maid on selline aktiivsem õhtu noortele kindlasti, kus otsitakse rohkem meelelahutust. Ja me oleme seal ka arvestanud. Kus kõige tõenäolisem peksa saada? Tegelikult on täna Tallinn. Küll nii turvaline linn, et nii sama peksa siin saada ei tohiks ja ma ütlesin, politsei on ka täna kindlasti tavapärasest mõningaselt tugevdatud jõududega väljas. Aga pidu võttis Tallinnas ohtlike tuure juba ka kella 2 ajal päeval. Politsei sai väljakutse Viru tänava algusesse. Selgus, et ühele seltskonnale lihtsalt ei meeldinud, kuidas kaks noormest üksteisel käest kinni hoides üle tee läksid. See peale otsustati neile kahele kere peale anda. Noore, mis tegite? Midagi teinud. Midagi teinud. Politsei välja kutsuti. Oli vaja mingi pederast kõndist tee peal. Mis sa tegite? Mis ikka tehakse peksa saida. Sinu käest see peksa? Ja mitte minu käest. Kes peksa oli? Ühe tuttava käest. Said peksa pederast. Nad just seal ees mindi autos. Miks üldse löömikuks läks? Sest nad on pederastid. Miks sa kohe selline inang, et pederastid? No sellest nad hoidsid käes kinni ja... Kilakesed tänavad. See ei ole loomulik. See on pederastid, kui nad käivad ringi. Sellepärast andsite rõuga neile? Muidugi. Pederastid ei meeldi sinu. Võtta nagu kohalikud korrakaitsed, et käite ja karistate neid, kes süüdi on. Jah, täpselt nii. Kuidas politsei sellest suhtus? Ma ei tea. Läheb minema. Aga ise olite ka lööja nii-öelda? Ei. Ei jõudnud. Aga oleks tahtnud? Muidugi. Politsei võttis mõlemad osapooled kaasa ja toimetas jaoskonda. Ettepaneku alkoholimüügi peatamise ja korralduse väljaandmiseks tegid maavanemale Tallinna linnavalitsus ja Põhja politseiprefektuur. Ise olen ma seda meelt, et joomine ei ole enam ootulgas, meil on alkoholiseadus vastu võetud, kas üldse on vajalik see keeld kehtestada. Siis tuli taotlus juba politseilt, argumenteerides, et kuritegevus on väiksem. Selle vastu me olime juba natukene jõuvetumad. Aga me tegime ka järelpärimise teistel kohalikult omavalitsustelt ja valdav üks meil oli, et võiks keelata. Volbri pidusid on täna öösel üle kogu Eesti. Tartus käivad lisaks ka tudengipäevad. Nii et ka Emajõe linnas on öiseid liikujaid palju. Volbriööl astub muide Tartu klubis Atlantis lavale ka hetk Eesti kuumi meesartist Koit Toome. Teistes Eesti linnades on peod peamiselt just klubides. Tänavatel hulgutakse vähem.